kavas on kaks klaverikvintetti. Schumanni klaverikvintett ja Fure klaverikvintett. Schumannil on see, Schumanni puhul on see esimene klaverikvartett. Klaverikvartett on tegelikult ju keelpillitrio plus klaver. Nii nagu klaverikvintett on keelpillikvartett plus klaver. Et nad on ikkagi... Siin on piirakult mõlemalt puhul on erinevalt klaveritriost. On trios on klaver ja keelpillitäiesti ja erinevalt ja need viiul ja cello. Klaveritrios on kõik kolm täiesti võrdsed partnerid. Aga juba arvatas klaverikvartetist, aga eriti klaverikvintettides on siiski klaveril kipub tulema niisugune olulisem roll välja. Ja tegelikult on isegi mõnel puhul võib rääkida mini klaverikontsertitest, kus on... See on tegelikult ju klaverikontsertis, aga klaveriorkesti võistlus käib. Solisti ja orkesti võistlus, siin on ka klaveri, teatud määral aegalt on klaveri ja keelpilli poole võistlus. Samal ajal on see ikkagi kammermuusika ja siin on igal instrumentil on loomulikult väga oluline roll. Aga nüüd miks sellised heliloojad ettepanekud ja tegeline keelpilli kvartett? Aga praegu ma leian, et see on väga, väga hea kava tegelikult. Sest Gabriel Fauréd peetakse tegelikult ju ühendavaks lüliks kõrg või isegi hilis romantismi ja kõige kõige kõrg romantismi ja Debussy vahel. Tegelikult on muuski isegi välja öeldud, et on Brahmsi ja Debussyd ühendav lüli. Antud juhul on ta siis tegelikult Schumanni ühendav lüli. Aga mõjutusi on Fauréd tegelikult saksa muusikast päris palju. Seda võib-olla kuuleb ka sellel kontsertil välja. Päris palju Schumannilt ja ka Brahmsilt. Kui nüüd lähtuda tema isiklikust elust, tol ajal kui ta kirjutas seda klaverikvartetti esimest, siis selle ajal ta elas üle nii vähemalt räägitakse, me ei oska ju kunagi täpselt ära arvata, kui sügavalt või kui traagiliselt need asjad olla ajal üle elata, kõik see sõltub. Aga ta elas üle sellest, et tema kihlatu lahkus, võttis ta maha. Ja sellesse kvartetti on nähtavasti pandud päris palju suguseid traagilisi üleelamisi ja päris palju sellest. Ka meenutusi nähtavasti paremast ajast ja ka päris palju ängi. Fauréd ise on kõne suhteliselt võib-olla isegi liiga vähe esitatud meelkontserdi ja muusika elus. Tal oli ikkagi väga oluline roll just selle, ta oli näiteks Maurice Ravelli õpetaja. Peale selle tema juures õppis ka näiteks Georgi Enescu või Georges Enescu, Nadia Boulanger ja mitmed teised, Alfredo Casella. Ta oli muuses Pariisi konservatooriumi direktor 15 aastat. 1905. kuni 20. aastani ta muuses tegi päris palju reforme. Tegelikult prantsuse muusika konservatooriumite õppesüsteem on, nagu ma imestusega teada sain, ongi tema poolt siia maani paika pandud. Näiteks see fakt, et üheski Pariisi või prantsuse konservatooriumis ei võta kohalikud õppejõud, konservatooriumi õppejõud eksameid vastu, vaid kutsutud eksaminaatorid. Väljaspoolt seda õppeasutust. Ja selle seades sisse metsiku
vastupanu kiuste. Seda peeti täiesti hävitajaks, reisi konstruktorium hävitajaks, tema seades selle korra sisse, et ainult välis väljaspoolt tulnud hindajad saavad anda hindeid eksamitele. Ja mulle tundub, et juu see Pariisi konservatooriumi värk oli tuleks ajaks korrumpeerunud. Oligi väline protest nende hindamise süsteemi vastu. Sama leebe ja väga rahulik Fourier läks ja korraldas asjad ümber. Aga ta lüpris eakas, kui ta sai rektoriks, seda lahkus selle kohal 75 aastasena. Ja ta üldiselt hakkas vist kurdiks jääma. Ja see on päris traagiline lõpp. Aga ta kirjutas peaaegu, et elu lõppu. Me teame muidugi Ravelli de Bussyt, kes on ütleme suurimad novaatorid ja, või modernistid kui Fourier. Aga päris palju on ka Fourieril niisuguseid tema harmoonilised järgnevused on tegelikult üpris üllatavad ja üpris niisugused hõrgud. Ja olles mängivad suhteliselt palju Ravelli, tunnen ma siin ka ära klaveri tehnilisi võtteid, mida olen pidanud Ravelli omaks. Aga kuna ta on Ravelli õpetaja ja tema juba seda on, siis paistab, et Ravelli on ka midagi temalt võtnud. Kõige suurem probleem olla trios. Mul on suhteliselt vähe kogemuse trio mängimisest, aga see on ikka täiesti omamoodi žanri ja triosid muuses ei teki juhuslikult. Triod on reeglina maailmas on kaua püsivad, kaua mängivad. Aga igasugused kvartetid ja kvintetid, ütleme see klaverikvartetid ja klaverikvintetid ja ütleme isegi klaverisekstetid, puhklikvintetid pluss, eks. Klaver. Igasugused sellised asjad tekivad ikkagi küllaltki nii spontaanselt. Mingi ansambli kutsume teile pianisti või mingi pianist küsib mingi ansambli, kes tahate mulle mängida näiteks. Aga klaveritriod on reeglina, ei ole võimalik, et me saame kokku lihtsalt ja hakkame kohe triiot mängima. Seal on palju rohkem vaja nurki maha nühkida kui suurema koosseisuga ansamblites. Muidugi see sõna võitlus on muidugi siin suhteliselt meie ka niisugune suhteline mõiste. Klassikalises või romantilises klaverikontsertis eriti on ikkagi klaver ja igasugune teine solo instrument loomulikult. Ka tema ülesanne on tihti lugu ennast vastandada orkestrile. Ja olla samal ajal loomulikult väga niisuguses heas partnerluses nii dirigendi kui terve orkestriga.